Qońsılar xızmette, bawırsaq pisirip atır. Ay, bawırsaq. Aman jatıp turdıńız ba? Awa, ma, mınaw shashıwıńız sizlerdiń. Ay, shashpadıq, solay eki bala. Biziń kelinler mınaw, aǵamnıń kelinleri. Toyıńız saǵan aytsın. Atıń kim? Zamira úlken. Zamira. Zamira. Salamlar ákete ber. Oy, Jańabay. Sizlerdi jetkersin. Assalawma áleykum. Sizlerdi hám jetkizsin. Ámin, ámin. Aman, amansıń ba? Jaqsı, qalaysız, amansız? Ya, ya. Ay, men ózim quwanıp. Sizlerdi hám jetkizsin. Ámin, ámin. Búgin úydemen dese, dem alıs. Boladı, boladı. Awa, awa, awa. Kim ekenin aytıp joq eken. Solay shıǵar, aw, diktantta bar shıǵar. Házir yadımda joq. Toyıńızǵa qaytsın. Qalay? Búgin jumısqa barasız ba? Al, jumıs. Búgin endi tórtinshi kún bolǵan, negizi jumıs qo. Qol qoyamız, qol keldi ketti. Keldi, áketti. Awa. Nókisten ba, Ayxan apa? Xosh keldińiz. Búgin házir ketemiz nege, qudaǵa. Búgin kútip atırman. Kúyew balaǵa. Awa. Awa, kúyew hádiyge berip atır. Kelgen kelinlerdi kútip, erteń biziń úyde qudalıq. Boladı. Sharshama. Sharshamaydı ekenseń. Dım buyırmay tur dep attı. Olar kewlińizge bersin. Nazlı, sen endi qonaqta qal. Awa. Kóshpedi me? Biziń júrgenimiz kórmegen aytayın. Biziń ne ma? Qaqta eken, azıq. Al. Bar, bar, bar. Bol, azıq. Oń bolsın. Sálem, sálem. Qızlar, aman júrsiz be? Harmań, harmań. Hámmege oń bolsın toylar. Qalaysız, densawlıq jaqsı ma? Aynanayın, biyapa. Al, sen aytpaysań, mına pálen. Endi sorap kelgende men. Kire ber, kire ber. Mashina joq, shashsa. Oń bolsın, janım. Raxmet. Qalaysıńlar, amansıńlar ma? Bárińizge oń bolsın. Bir shaynek bar. Mine. Men sen kók shay iship otırsań. Ya, qara shay iship atırman. Mende bar shay. Kisel kerek pa? Kisel bereyin ba? Bere ber. Sozamız, áne. Uyıqlap jaman júrippiz, ya. 4-te. Tawsıldı ma? 4-te turıp. Ya, sen qalay kettiń, Ulbosın qalay, Ulbosınnan xabar bar ma? Shayıń bar ma, bala? Keldi me? Meni ólgenshe oyatadı ana kisi. Káliyma apa, shay. Al, yaqshı. Qudayım, minekey, mına Rayxan menen Jańabay Ídıraldı balasın úylendirip atırıptı. Qudayım, toyları toylarǵa ulasqay. Qudayım, sol ne oylaǵan ármanları bolsa, sol ármanınıń eń biyik shıńlarına jete bergey. Qudayım, sol usı otırǵan, minekey, qara kózlerdiń hám úylerinde toy bolıp, Qudayım, hámme aqlıq, shawlıq, kelin, barlıǵınıń gúwası bola bergeymiz, toylar toylarǵa ulassın. Áwmin. Patshaxan apa, ne, qosıp jiber. Jańabay inimiz benen mına Rayxan balasın úylendirip toy berip atqan eken, toyı toyǵa ulassın. Balalar baxıtlı bolsın, ómirli, súmirli bolsın, Qudayım. Hámmeniń semyasında toy bolsın, aqırı toyda taǵı oynap kúlip júre bereyik. Áwmin. Qosatuǵınlarıńız bar ma jáne, jas kishilerden hám? Jas kishilerden. Ya, qol qaytara qosıp jibere berseshi. Birew ayta ǵoy ortalıqtan. Rayxan menen Jańabay toy berip atırǵan eken, Qudayım, toyı toyǵa ulassın. Qudayım, elimiz tınıshlıq bolsın, abadanshılıq bolsın, nanımız kóp bolsın. Kelinniń xızmetleri buyırsın eki jaqqa da. Mine, siziń úyge de kelip atırmız, bópeler qutlı bola bersin. Raxmet. Bawı berik bolsın. Amanlıq bolsın, toy bola bersin. Áwmin. Al, boldı ǵoy endi. Ya, aytasız, ayta ber. Ayta ǵoy. Aytıńsa sizler hám. Mınaw biziń, minekey, Rayxan ózi Ídıraldı perzenti Ármandı úylendirip, qız uzatıp alayın dep atırıptı. Qudayım, kelinniń xızmetleri máńgilikke buyırsın. Eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin. Quday qálese, mına besik toylarında da otıra bereyik, sóytip mına otırǵan qızlardıń da shańaraqlarında amanlıq bolsın. Ulmeket, siziń de shańaraqlarıńızda toy bolsın. Áwmin. Bópeńiz qutlı bolsın, bala búyirli bolsın. Áwmin. Otırsaq, usınday jaqsı kúnlerde otıra bereyik. Raxmet. Aman bolsın. Toylar oń bolsın. Al, Rayxan dostım, búgingi toylar oń bolsın, qutlı bolsın. Mına kóshemizde toy dep atırmız ǵoy, hámme quwanıp atırmız, tań erteden bawırsaq pisirip atırmız. Hámmemizge juǵıslı bolsın. Qudayım, eki jas baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın, ózlerinen ónsin, óssin, dostım. Túbi bir bolsın, shaǵası mıń bolsın. Gújimdey sayalı, júzimdey miywalı bolsın. Hámmemizdi usınday jaqsı kúnlerge jetkerip, hámmemiz jaqsı kúnlerimiz kóp bolǵay. Al, jáne bir márte qutlı bolsın, neler, toylar. Bolsın. Tuwılǵan kún. Raxmet. Ol ayttıq ǵo, men kiyip keldim. Áwelambar, assalawma áleykum, áziz toyxana miymanları. Búgingi toylar bársheńizge qutlı múbárek bolsın deymiz. Minekey, biziń yash úlken aqsaqalımız Jańabay aǵamız hám de Rayxan apamızdıń shańaraǵında baslanıp atırǵan ullı toylar toylarǵa ulassın, Quda qálese. Árman inimiz, minekey, usı awılǵa, qala berse, shańaraqqa kelin ákelip, jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Usı shańaraqqa arnap jáne de ájayıp sazlarımızdan dawam ettiremiz. Toylar múbárek bolsın. Búgin keletin kelinniń, qudaǵıyım, ayaǵı jeńil bolsın deymiz. Toylar múbárek bolsın. Marhamat, qosıqlarımız usı toyxanaǵa arnap inam etemiz. qushaq jigit-aw, toylarıńız, toylarıńız. Orınlansın árman tilek-aw, oylarıńız, oylarıńız. Kóp ishinde jarasadı, nur jamılǵan-aw boylarıńız. Kóp ishinde jarasadı, nur jamılǵan-aw boylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, tórińde bóbekler oynasın, jáne bolsın-aw toylarıńız. Tórińde bóbekler oynasın, jáne bolsın-aw toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Duwtar sóyler-aw tarı menen, qız-jigit oynar yarı menen. Házirginiń jolı menen jáne bolsın-aw toylarıńız. Házirginiń jolı menen jáne bolsın-aw toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Ullı toydı bergen yaqshı, xalayıq tiyar jıyǵan yaqshı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın-aw jıraw baqsı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp turǵay-aw artist baqsı. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, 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 áhey. Mine, jortqanda jollarıń bolsın, qıdıratuǵın joldasıń. Áwmin. Alla amanlıǵın bersin. Mine, jollarıń bolıp, Alla Qudayım, talaplarıń oń bolıp, Alla Qudayım, bir baxıtlı balalar, baxıtlı kelinler bolıp jetissin, Alla Qudayım. Sol Qudayım, mine, kelinge baratırmız. Alla Qudayım, jollarımız ashıq bolsın. Alla niyetimiz qabıl bolsın. Alla sol balalarımızdıń, minekey, hámme mine tilekles bolıp atır, hámme qońsı-qoba, aǵayin-tuwǵan, tamır-tuwǵan bári kelip atır. Hámme bir tilekles soǵan. Minekey, balalarım, baxıtlı bolıńlar. Qudayım qosılǵanıma qosa qar. Qudayım, Alla úlken toylar toyǵa ulassın. Baxıtlı bolıńlar, Qudayım. Balalarım. Áne, Abdurus. Boldı, boldı. When you get older, plainer, saner, will you remember all the danger we came from? Burning like embers, falling tender, longing for the days of no surrender years ago. And will you know? So smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. I'll never get to heaven 'cause I don't know how. Let's raise a glass or two to all the things I've lost from you. Oh, tell me all that lost on you. Oh, just that you could cut me loose. Oh, after everything I've lost on you, is that lost on you? Oh, is that lost on you? Oh, baby, is that lost on you? Is that lost on you? Wishing I could see the machinations, understand the toil of expectations in your mind. Hold me like you never lost your patience. Tell me that you love me more than hate me all the time. And you're still mine. So smoke 'em if you got 'em, 'cause it's going down. All I ever wanted was you. Let's take a drink of heaven, this can turn around. Let's raise a glass or two to all the things I've lost on you. Oh, tell me all that lost on you. Oh, just that you could cut me loose. Oh, after everything I've lost on you, is that lost on you? Oh, is that lost on you? Oh, baby, is that lost on you? Is that lost on you? Lost on you. Lost on you. Let's raise a glass or two to all the things I've lost on you. Oh, tell me all that lost on you. Oh, just that you could cut me loose. Oh, after everything I've lost on you, is that lost on you? Is that lost on you? Here we go, get smooth to the groove. Watching lovely ladies as I smooth as they move. 'Cause that's what they say, but I can't prove. So turn it up again and watch me move to the groove. As we get close, you whisper Coco. I hold you in my arms and you say Jumbo. Scream and shout, turn and say Columbo. Now I gotta go, so Coco. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, feel my heart and make me happy. G with no coca, loco, boom, while I take a peeling. When I hold my baby, she say I do it nice and I like my chicken with rice and lemonade. And that's what you get when she shouts and jump on. Now I gotta go, yo, Coco. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, take my heart and make me happy. Put me up, put me down, put my feet back on the ground. Put me up, fill my heart and make me happy. Sóytip men ana nesinen sóytip alar dep oylap júrmen. Kúndiz bara ketedi. Balalardıń nesin ashayın dep atırdım da. Qaltasın qarap turam dep keledi. Mine, mine. Xosh kelipsizler. Áwmiyin, ózlerińizge de oń bolsın. Wa aleykum. Wa aleykum. Boldı, boldı, ne qıla ber? Pátiya isley ber. Ha, boldı, awa. Álhamdulillah, álhamdulillah. Alla menen, balalarımız benen qudanıń atın aytıp, quda bolıp, mına toy jerge kelip atırmız. Mına balalar, balalarımız sebepli, qızlarımız sebepli. Ul er jetip, qız er jetip, minekey, quday, quda bolıp atırmız. Alla quda mıń jıllıq bolar, kúyew júrek bolar, onnan hám kóp bolsın. Minekey, balalarımız baxıtlı bolsın, taxtlı bolsın. Qudayım shańıraǵı biyik, keregesi keń, bosaǵası bekkem bolsın. Nesiybeleri mol bolsın, baxıtları benen. Qudayım qosqanın qosa qarıp, eki jaqtıń bir qarım-qatnası bekkem bolıp, Alla toyların toyǵa ulasın, Alla. Al, oń bolsın. Ájaǵa, ishke, ishke alıń qudalardı. Bárin jol bara beremiz de, bizde pátiya qılamız. Ortada boldı. Bolmasa, erkekler aytpasın, áyel. Qumanlı eken be? Keshe Mırzaev áke. Rayxan, hey! Rayxan! Shapanın jayılıp, qushaǵın uzayıp, mártebesi biyik bolıp, iyesi kelinimiz bir miyrimli kelin bolǵay, inimizdiń shańıraǵına úbirli-shúbirli bolǵay, awıldıń áwladın úylerinde baslaǵan jaqsı niyet toylarǵa barǵay, Alla. Hámme waqıtta toy jep júre bergey. Al, Rayxan, jaqsı ketsin. Qudaǵaydıń jańa nesi, apasınan bir ne desin. Mına eki jasımızdıń baxtı bersin Quday taalam. Ózlerinen ósip-ónip, eki jaqqa xızmetleri buyırıp, kúlip oynap júre bersin. Xosh kelipsiz, qádemler. Eki jas baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Eki jaqqa da xızmeti teńdey bersin. Ámin. Jigit, az ózi tanıstırıp qoysań. Meniń atım Alisher. Aǵasıman. Meniń balam. Maması. Qızım menen bala. Qáde, qáde qalay bolıp atır? Qáde, sol qádege turmız ǵoy. Kóshemizdiń qádesi 300 al bizlerde. 300 al. Anıǵın aytayın. Iya, iya. Dollarмен qansha boladı? Ya, onı bilmeymiz bizler. 100 dollar berip qoya ǵoy bizler. 100 dollar. Boladı. Qádeler bar ǵoy. Ya, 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 200 bolmaydı, aw. Eki aǵa 200 bereyin. Ayaqqa boladı, пока 200. 100 dollar berip qoya ǵoy, boldı. Endi óziń ayttıń ǵoy dese. 100 dollar pensiya túspey atır, keyin beremiz. Aw, отвечаю deydi. Pensiya как раз tústi ǵoy. Izinen dollar keledi eken, sol gezde. Oy. Ya, bismillah, отвечаю, aytpay turıńshı, отвечаю, не играю dep. Qarızǵa jazılıp ketedi, dápter joq pa? Qarızǵa jazılıp ketedi, dápter joq. Muzda qatıp qaptı. Sen de magazinne qarızǵa jazılıp kete beresiń, sol ǵoy. 200 aytaman, kóshemizdiń ózi постоянно alıp júrgen 300, odan arı ótpeymiz. Al, 200 bereyik, 200. Ótpey aq qoyıń. Xalıqtıń qatarı bere ǵoy. Bular endi bárimiz qızlar barmız, kelin túsirip atır. 200ge kelse ǵoy, kelin al. Sonnan jańaǵını arttırıp edi jańaǵı. Hámme zat qımbat. Birewiniń qulı bar. Ay, pensiya da kóterilip atır. Dollar túsedi deydi, keldi. Pensiya kóterilip atır. Qudaǵaylarda pensiya alatın adam joq, apa. Jas qudaǵaylarımız pensiya almaydı. Qudayım solay jasasın. 200 bereyin, apa. Joq, men qadamdı qarama. Men osılay bereyin. Kóshe qáde ǵoy, kóshe qáde. Ha, 200 mıń, mına, kimge? Jaqsı ma, 50 mıń. Qaǵaz, mına, balamnıń húrmetine. Boldı. Al, ma. Ketti, al, balam densawlıǵı ushın bereyin, al. Raxmet. Jaqsı kúnler. Kósheni toltırıp júre. Al, jeńgesi neshe som sorayjaqsań? Pátiya beriń, pátiya. Pátiya beriń. Pátiya beriń. Ayt. 100 000 beremen. Ay, hár jeńgege ǵoy, hár jeńgege. Mına eki jeńgesi bar. Írımı sonday. Bul qaratpayman dep tur, aǵa. Neshe som endi? Ber, ber. Al, al, bir pátiya beriń, al. Jaqsı, jaqsı pátiyalardan. 500 000 pátiya beriń. Al. Srok ótip ketken pátiyalarıńızdı beriń, qara, srok ótip ketken. Hesh qashan srok ótpegen. Al. Hadal xızmet etip, aman-aman barsın, toy bolsın. Razısız ba? Razı bolıń, al. Boldı, boldı. Xosh keldińiz. Biraq sırtımızda gáp qoyıp júrmesin. 100 dollar berdi dep aytayın. Oy, oy, onı qatıramız. 200 dep aytayın. Kirsek bola ma endi? Boldı, boldı. Jeńgeler jaqsı eken ǵoy dep atırmın, aqıl. Neshe som? Astaǵfirullah. Al, bayaǵı bir 100 000 bere beredi bunday zatlar. Al, bir-eki jıllıqta. Qıynalmaw kerek. Boldı. Bizler kassir anaw. 100 som ba? Dalada talap tustadı ǵoy onı. Dalada endi. Soǵan ılayıq qılıw kerek. Mınaw neshe? 300 som ber, 300 dep atır. 300. Jarlasız. Jarlasız. Onda keshe Qazaqstanda da Ózbekstan qayttıq. Bu jaqta arzan, bul arzan, Qaraqalpaqstanımızǵa jetirsin, arzan eken bári. Skidka, bayaǵı bizlerde boladı, akciya degen zatlar boladı. Kassada 20 000 ǵoy, sózi qaltayman. Ha, 300 som, 200 000 berse bola ma? Bermegen heshteńe bolmaydı. Onda 200 al. Sanap qoyıp qoy, qorqpay qoy. Almasam sanap al. Ya. Onam sanap boladı. Al. Jaqsı. Jaqsı, jaqsı. Srok ótip ketken, jańa ótpegen pátiyalarınan ber. Original, original. Originaldan ber. Kelgenlerden beri tez ótedi. Бесплатно ма? Xızmette jetkendey ónip óssiń, shaqań oń bolsın. Júzlerińiz hámme waqıtta kúlki jaynap tursın. Hámme waqıtta oyın-kúlkide toqqansha uslasa bereyik. Baxıtlı bolmalar. Jaqsı otıra beriń. Mına araq ishe bergen kittay tanısı bolayıq, biletinler bar, bilmeytinler bar. Al, quda-qudaǵaylar, xosh kelipsiz deydi ǵoy, endi bizler endi xosh kelip atırmız da bu jaqqa. Sizlerge erteń bizler aytamız, xosh kelipsiz, qudaǵaylar. Bizler endi xosh kelip atırmız da endi bu jerge. Xosh kelipsiz. Iya. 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 Quwanıp kelip atırmız. Iya, quwanıp. Allaǵa shúkir, mına qáyinimiz benen kelinimizdiń aldınıń tınıqları ǵoy endi, Quday qálese. Kelip atırmız, bawır bolayıq, qatnasayıq, birew-birewdi bileyik dep kelip atırmız. Sol birinshi tanıs jibereyik. Biziń jańa usı alıp atqan qudamızdıń apası, mına kisi. Házir shaqıraman, házir shaqıraman. Ya, qudaǵaylarǵa da kelgesin ayta beremiz da, ya, shaqıra qoyıń bárin. Qayta-qayta júremiz. Qızın alıp keteyik dep keldik. Bizge qız ǵoy, iya. Bári oń bolsın. Sonıń ushın mına artınan kelgen mına qáyinapa bar, biykesh bar, kelin bar, bári tanısayıq dep atır. Al, mine, birinshi tanısıwımızdıń aldı bolsın. Bizlerdiń jası úlken, jańa qudamız bar ǵoy. Jańa Tóleymannıń atasınıń qız apası. Anaw, ne ol, atı. Ay, ayttıń ba? Mınaw jańa qudaǵayımnıń qız apası, tanıysıń. Anaw Shınar degen jeńgesi qudaǵayımnıń, tuwısqan jeńgesi. Endi meni tanıysızlar, keyin aytıp beremen. Mına biziń kelin. Jańa qudanıń menen kelgen kelin, awa. Ol mına odan keyin atın bilmeymen. Dilara. Mına Qurbangúl degen kelin. Jańa kimnen? Biziń kelin, awa, qudanıń tuwısqanlarımız. Odan keyin kelin. Jańa biziń qáynimniń tuwısqan, meniń qáynimniń qudası. Apasınıń maması. Bunıń maması, maması. Ya, ján-jaqtan bar, ján-jaqtan bar. Ján-jaǵınan bar. Ári qurdası, ári murttıń apasınıń maması. Endi qıyametti kúni kóshenin qońsısı. Endi jańa qudanıń mınaday bir apamız bar, endi qaytıp qaldı. Sonıń qızı, atın ayt. Arjaǵında bular biykesh, mına apamnıń qızı. Ana Mawza qudaǵayım, Rayxan. Sosın bizlerdiń mına qızdı alıp ketiwge bir-eki jeńgeleri keldi. Mına jaqta endi onı ózleri tanıstırıp, jas ózleri tanıstıra bereyik. Men jańaǵı sol ana toy berip atqan balanıń eń úlken jeńgesimen. Mına apamız da, bizlerge mına kóbisi tanıydı, bizler endi qayta-qayta kelip. Olar qudaǵayımız aldımızda. Iya, Gúlzar ǵoy, iya. Men biykeshimen. Basqa qızlar arqada júr. Ana ájapası bar, qudaǵayım. Ájapası, ana keyin ájapası. Olar tuwısqanı. Qáne, atlarıńızdı aytıń. Al, xosh kelipsiz, qudalar. Bizlerden tanıstıratın bolsaq, ózińdi tanıstır, birinshi ózińdi tanıstır. Men sol qudańızdıń eń kishkentay inisimen. Kempirdiń qolındaǵı alǵan balamız. Atım Alik. Ras atım Abdulla, atım Alik. Yaq, ákemizdiń ájaǵa inisi, ákemizdiń. Qudańızdıń ákesiniń inileri, Bernabatshılar. Yaq, Qalbay ájaǵam. Buyaq Barlıqbay ájaǵam, bul hám inisi. Buyaq Amanbay ájaǵam, eń kishkentay inisi. Qanlıkólshe. Qanlıkólshe bular. Buyaqta Jumatay degen ájaǵam. Odan kishkentay mına Baxtiyar ájaǵam. Dayılar, dayılar. Tuwısqan dayılar. Biziń kempirdiń inisiniń balaları. Raxmet, qudańızdıń murındıq atası. Murındıq atası odan keyin. Qudańızdıń, qudaǵayıńızdıń murındıq atası. Atı Baxtiyar. Xojayınshı. Awa, mine endi Nókisten bizlerdiń qudańızdan úlken ájapam, tuwısqan ájapamızdıń jezdemiz da, Nókiste turadı. Maqset. Úlkenimiz, awa, Jámiyla degen ájapamız bar, Nurashtan úlkeni, sizlerdiń qudańızdan, sonıń nesi? Kúyewi, Maqset atı. Nókiste ol, orap qalǵan. Biraq qudańızdıń bajası, Rustemdin atı. Úlken bajası. Odan keyin biraq Hamidulla bajası olar. Qudańızdıń bajası. Bular qudańızdıń qaynaǵası, Quwanısh atı. Biraq kempirdiń inisi bul. Qudaǵayıńızdıń eń kishkentay inisi. Biraq qudaǵayıńızdıń eń kishkentay ájaǵası degen inisi. Ekewin almastırıp jiberdi. Awa. Biraq bizlerdiń bólemiz. Mamalarımız tuwısqan. Atı Abay. Abay. Awa. Biraq jezdemiz, ájapamız bar. Atı Rámin. Xojelide turadı bular. Xojelide. Biraq mennen úlken ájaǵam Bahadır atı. Qudańızdıń inilerimiz bizler. Biraq mennen úlkeni Baha. Jáne bir-ekewi bar, endi Qazaqstanda kele almadı. Biraq meniń murındıq atam, xızmette júrgen jigit. Mınaw qudańızdıń bir túyir balası, qudaǵayıńızdıń. Atı Allayar. Awızlı qudańız. Házir xızmetke túsip atqan kelinińizdiń inisi. Awa. Quda, quda. Jası bolǵanmen joq eken. Atı Allayar. Al bizler betten tap qoyǵan joq shıǵar. Endi bir yarımı sırtta júr, qonaq kútip, elestirmeysizler. Birdey. Atı Xayratdin degen. Men mına qudańnıń aǵasıman. Atı Maqset. Bular mına Muxtar degen bala, menen de bir balalar bar edi, qaytıs bolıp qalıp, Nókiste nede turadı, Sarayda. Muxtar degen. Awa. Mına bajası. Qudanıń bajası ma? Qudanıń bajası. Muxammed. Muxammed. Mınaw kúyew bala, Salamat degen. Mınaw biziń jezdeme qaytıs bolǵan balası Joldas degen. Mınaw Maqset, sen jorań ba? Mınaw Quwanısh degen bala, Almatıda turadı, Almatıda. Mınaw qudaǵayınıń inisi. Inisi. Anaw hám inisi. Jańabay aǵa. Onda ana nelerin, qosların berip, awqatlardı. Mine, qızımız sebepli, balamız sebepli, mine, hámmeni jıynap atır. Eki jas otbasın jıynap atır. Mine, Quday erterek ketip qalǵan eken, marhum biyshara, iymanı joldas bolsın, biyshara. Ilaj joq. Endi mine, ornında bar, olar balalar bar. Qudaǵay mine, ananıń ornına ana, ákeniń ornına áke bolıp, minekey, bárin er jettirip, adam qılıp, kele qılıp, bárin qatarǵa qosıp, mine, úylendirip, balaların, qızlardı úylendirip atqan eken, jiberip atqan eken. Mine, qızlarımız benen balalarımız mine qosılıp atır búgin. Qudayım qızlarımız benen balalarımız baxıtlı bolǵay. Ózleri ósip-óngen, úbirli-shúbirli bolǵay. Qudayım shańıraǵı biyik, keregesi keń, bosaǵası bekkem bolǵay balalarımızdıń. Qudayım mártebesi bálent bolsın, nesibeleri mol bolsın balalarımızdıń. Sol mine, balalarımız, Alla Qudayım dúnyaǵa shıqqanda usı ǵoy qızıǵı hámmeniń. Qudayım ulımız er jetse, bizler jaqsı, bir jaqsı jerden tamır qosaq deymiz. Sonıń menen mártebe, áytewir, kewlimizde bolıp atırıptı. Qudayım mine bala, qız alıp, qız bersin, mine, netip atırmız, qudaǵa, quda bolıp atırmız. Qudayım, qudam máńgi bolsın, Alla Qudayım. Qudam 1000 jıllıqta barıp, 2000 jıllıq barıp, onnan hám kóp bolǵay, Alla. Alla Qudayım, mine, dasturxan basında hámmeniń úylerinde usınday jaqsı niyetimiz kóp bolsın. Barsaq, kelsek, Alla quda, quda bolıp, quda, qudaǵay bolıp, pákize kúlip oynap, barısıp kelisip, qatnasıp júre bergeymiz, Alla. Mına toylar toyǵa ulassın, búgingi berip atqan toylar. Balalarımız jáne bir márte baxıtlı bolıp, taxtlı bolıp, Alla ónip ósip, túbi bir, shaqası mıń bolsın, nesibeleri bolıp, baxıtları benen bolsın. Qudayım, Alla, eki jaqtıń toyları qabıl bolsın. Hár kim óziniń niyetine jetsin, Qudayım, Alla. Áne, mına hámmeniń úylerinde jaqsı bolsın, elimiz, xalqımız paraxatshılıq bolsın, xalqımız tınısh bolsın, suwımız mol bolsın. Alla hámmege bekkem densawlıq bersin, aqlıq shawlıq júre bergeysizler. Perzenti Armanbaydı, baxıtlı bolsın, jaslar. Usınday jaqsı kúnlerden toylar toyǵa ulassın. Ayta almaymız, ayta beriń. Ájaǵam menen sen sizlerden qız alıp, qız alıp kelip otırmız. Xızmetlerińe ájaǵam menen kishem aldında Qudayım aman-saw el jaqta saw-salamat júre bergey, bizler el jaqta. Baxıtlı bolsın, ózleri de óssin. Hámmesi úyesi toy bolsın. Densawlıqlar. Áne. Qudayım bir kelin bolsın. Eki jaqqa xızmeti teńine buyırsın. Kishi kelin bolsın. Qudayım alǵısta xızmetlerin bersin. Hesh qashan seni qabartpasın. Óz qızıńday bolsın. Hámmege jumıslı bolsın. Siz ayta ǵoy. Biykeshler, bári jaqsı tilek aytıp atır qudaǵaylar bizlerine. Biziń Árman bala menen Háliyma qızımızǵa. Sol ekewi sebepshi ǵoy, Qudayım, sol balamız baxıtlı bolsın. Eki jaqqa xızmeti buyırsın, Qudayım, sol ósirgeni, pálensheniń ósirgen qızı, ósirgeni biziń qáyni menen Rayxannıń qızı dep, kózine jaqsı kelin bolsın. Eki jaqqa xızmeti buyırsın. Jası úlkenlerimiz aman bolsın, toyları toyǵa ulassın. Áytewir, mına endi xalıqtı jıynap toy berip atırmız, Qudayım, sol pátiyasın alayıq, bári qabıl bolsın. Hár bir semyaǵa usınday quwanıshlar kóp bolsın. Sol balaların úylendirsin, qızların shıǵarsın. Mına qurdaslar aman bolsın, jası úlkenlerimiz aman bolsın, aldımızda. Mına jayılǵan dasturxan hár waqıt toyǵa jayılsın. Úbirli, shúbirli bolıp, Alla xızmetleri buyırsın. Ne aytqan tilekler qabıl bolsın, kelgen qulaǵına salıp, eki jaǵan baxıtlı bolsın, Qudayım. Mına sol qızdı jazıp basqıshın alıp alayıq. Jáne biz bárine dawa etemiz. Áne, aldı beri. Úbirli, shúbirli bolsın. Túbi bir, shaqası mıń bolsın. Qudayım xızmetleri eki jaqqa buyırsın. Mına otırǵanlardıń semyasına sol qız uzatıw, kelin nesip etsin. Baxıtlı bolsın. Sol qádemge bir qutlı qádem bolsın. Xızmetlerinde quda-qudaǵaylıq Qudayım 1000 jıllıq, 100 jıllıq. Toylarımız kóp bolsın. Jutıp jiber. Al. Endi al, sonıń arasında bir Молодец, sizlerdiń ornıńızǵa da. Qurdaslar iship atqan, men turmay, biraq tursa bári ishti. Endi ashıp, sosın aytıp túsindirip beremen, ya. Kelinshegim, sizler. Давай, qoyıńız, давай. Al, mına kelinshegime bereyik. Mına ózińniń qızıń menen mına balań. Al, mına óziń úyińde qızıń menen balań. Mına kómektegi qızı mına. Raxmet, toylarıńızǵa Qudayım oń bolsın, barlıǵı, Gúlzar, barlıǵı bolsın. Pátiyani bizlerge, bizlerge. Ózlerimiz shıǵa, ózlerimiz bermeymiz, apalar bersin. Kempirimiz qáde shıqqan, qudaǵay? Al, kempirime baǵana bermedi ma? Hesh kim joq. Yaq, kempir, baǵana kempirime ákeldi. O nege bermegen, nege almadı? Ózleriń beredi dep, ózleriń beredi. Uyat boladı dedik. Yaq, yaq, sonı alıwımız kerek edi sizden. Baǵana dayındap qoyıptı. Bári jasasın qasımızda. Kelin menen balaǵa pátiya ber. Quday áwmin, kóp bersin, bereket bersin, nesesin Alla jetirsin, amalın Quday awıstırsın, Quday, mına tigip atqan otawları biyik bolsın, shańıraqları terezeleri teń bolsın, keregeleri keń bolsın, Quday, eki balamız baxıtlı bolsın, áwmin, túbirler shaqası kóp bolsın. Sizlerge xızmeti buyırsın, qutlı bolsın. Qızlar, kúyew balań qutlı bolsın, bunnan da artıq sizge xızmet etsin. Áwmin. Denleri saw bolǵay, ómiri uzaq bolǵay, elimiz tınısh bolǵay, xalqımız aman bolsın. Áwmin. Nanlarımız kóp bolǵay. Ne qıl deymiz? Usı xızmetleri buyırsın. Áwmin. Qudalıǵıńız 1000 jıllıq bolǵay, kúyew 100 jıllıq bolǵay. Ómirleri uzaq, denleri saw, bár waqıtta toydan toyǵa attay shawıp, endigi jılı besik toyǵa da. Áwmin. Sizden bir pátiya beriń, sizdi bir. Bir pátiya beriń balalarına. Joq, ayta almasam, eki awız baxıt tilesem meniń balalarıma. Mına arwah apańız aytıp turǵan júr. Ana sebepshi eki bala baxıtlı bolǵay, Qudayım. Ózinen óz awırǵan baxıtlı bolsın. Áwmin. Baxıtlı, baxıtlı. Quda-qudaǵaylarımız, húrmetler ushın bolıp atırǵan. Ey, qudaǵaylar, yoshamiz! Ay! Shap-shapqa, tandır, tandır nan japqa. Jeńgeyrim shap-shapqa, tandır, tandır nan japqa. Miyman kútip toy saldı, kewillerge jol tapqan. Qonaq kútip toy saldı, kewillerge jol tapqan. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirimdi kúydirip, qáne túsiń láskige, kórgen kózdi kúydirip. Qáde alıń, jeńgeler, kepkirimdi kúydirip, qáne túsiń láskige, kórgen kózdi kúydirip. Ey, shınlar, ha? Toyxanamızda qudası Jańabay aǵa, Rayxan qudaǵay apamızdıń atınan keyin qosıǵımızdı dawam ettiremiz, marhamat. Quda, qudaǵaylar, Jańabay, Rayxan. Quda Jańabay aǵa, qudaǵay Rayxan qudaǵay apamızdıń atınan marhamat. Ey, qazaqshasınan ne deymiz? Jawtırlaǵan baladay, jalındaǵan janarday, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń bolıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janarday, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń bolıp baraday, átteń súygen júrekten obalay, obalay, obalay. Tamasha, bir deydi. bolǵay, úbirli shúbirli bolǵay, eki jaqqa xızmetli bolǵay, basqa erteń toy dep júremen deydi. Endigi jılı álbet toyına keleyin. Hámme ǵana toylap júre bereyik. Eki jas baxıtlı bolsın, Qudayım ózleriniń ońı bolsın. Jańabay menen Rayxannıń ármanı búgin orınlanıp atır. Qashan Árman úylenedi, qashan aqlıqlı bolaman, Quda qálese, mine, bárine jetip atırsań. Kóz tiymesin. Balam da usı Ármanǵa burındıq ata bolıp atırıptı. Bunnan soń birge júrgen, áytewir, ómir baqıy birge júre bersin. Jolı jazılmasın. Ármanları iske assın. Endi Quda qálese, ádet toylarında hámmemiz. Yaqshı, uslap otır, yaqshı, ne qılasań, a? Qatnasa bereyik. Tuwısqanlarımız sol bolsın, elimiz tınısh bolsın. Mına, tuwımız kóp bolıp, Qudayım amanshılıqta, jolda turǵanlarda quda-qudaǵay bolıp qatnasıp, biz ne aytamız? Erteń toylamasa, oń bolsın. Toyımız toyǵa ulassın, amanlıqta, bárimiz toylap Mına jas úlkenler jaqsı tilek aytıp atır. Tilekleri qabıl bolsın apalardıń. Barsa kelse toyǵa keleyik, bala menen xızmeti bolsın. Erteńgi mına toylarımız qutlı bola bersin. Aman-saw aytıp, paraxat ne qılıp, oyın-kúlki, mına neniń bári. Házir toylar toylarǵa ulassın. Ne qıldı? Jaqsı kúnlerge bara bereyik bárimiz. Tileklerimiz qabıl bolsın. Alla ırza bolsın bárimizge. Al, oń bolsın. Árman, baxıtlı bolsın. Qollarına qarap júrmeydi ol. Apa, ой, 27-si. Milliy kiyimnen baslayıq, milliy kiyim. Amin, amin. Alma desem, qasıma kúyewim kamerashıdan men Bárshe qalay ómir súriwi? Kamera buyaqta. Baxıtlı bol. Baxıtlı bol. Albina. Baxıtlı bol. Endi tapsırıp atırsız ba? Tapsırıp atırmız. Bárshe qalay ómir súriwi seniń qolıńda. Baxıtlı bol. Timur, aman bolsın. Sağ bolsın. Kelesi jılı biz toylarımız bolsın. Baxıttıń ishinde. Tek baxıt, baxıt. Jılamasın. Hárdayım kúlip, oynap, jaynap júre bersin. Házir ózińniń atın aytıp turıp, Al, mına qosılıp atırǵan eki jas baxıtlı bolsın. Bolsın. Mına áyne siz bosańızǵa, balańızǵa berip atır. Sol úyge jaqsı kelin bolıp, abıroylı kelin bolıp, Qudayım xızmet etkey. Jaqsı xızmet eki jaqqa teńdey buyırǵay. Siziń balańız biz jaqqa balasınday bolsın. Endi qatnassaq, jaqsı kúnde toylarda qatnasqaymız. Mıń jıllıq quda-qulaǵay bolǵaysız. Qádemlerińizge gúl bitsin. Xosh keldińiz. Ne jaqsı tilekler bolsa, usı eki jasqa tileymen. Qudayım jaqsı kúnde qatnasqaysız. Aǵamız qızın kóre almay ketti, Qudayım endigi jaǵında usı ul-qızlardıń qızıǵın mına jeńgem ózi kóre bersin, Qudayım. Qalǵan ómirin balalarına bergen bolsın. Aǵamnıń ruwxına shad bolsın, Qudayım. Qánekey, usı kúnlerdi kórgenge, endigi jaǵında áytewir qızımızdı jılatpay, súyip jiberesiz, degen jerin ózi emes, Quday apa. Aman emes, jaqsı qız. Sol ushın alıp jiberiń, al, Tóske bizler hám. Apa degen sendey bolsın. Quyshı mınaǵan, quyshı. Murnıńa apa endi. Ashpaq ishedi meniń ornıma. Ashpaq ishedi, odan. Yaq, yaq. Bir kóteresiz, tosqa bizler hám salamız, hámmesi saladı. Ashpaq ishedi. Yaq, ashpam degen. Barına qanaǵat, ashpaq ishedi. Onda mına araǵan joq, mınaǵan qanaǵat onda. Hesh qanday tós qáde degen kúyew baladan awır burınnan kiyatır. Mine ǵoy endi, kiyatır ǵoy endi. Ashpam iship beredi meniń ornıma. Aw, onda mınanı alsaq. 300 emes, bunı az esaplasaq qımbatqa túsip ketedi. Jáne bir esap. Kórpeshege 300 mıń, tufli 200 mıń. Hesh qanday hám tufli 200 mıń, kórpeshege 200 mıń berdi. Tufliǵa 250 mıń berdi. Yaqshı. Kiyat bolsam hám mına jerimde bar. Yaqshı, sonı qosıń. 450. Endi mınaw ne, bir kesa araq 450. Молодец, jeńgesi, молодец. Mınanı al. Bizler hám salamız, áne, ana jorası bar. Bizler barmız, mına jaqta basqa balalar bar. Kim neni alıw kerek? Jewip atırmız da. Mınanı до конца aladı. 300 mıń, tawıp alsań hám sanap al deydi. Oy, oy. Ey, ey, qoyıp tur, Sultan, qoyıp tur, Sultan, qoyıp tur. Qoyıp tur, qoyıp, sana. Islam, молодец, 15 mıń, 555 mıń al. Ne deyseń? Bir 555 mıń jetpey ma sizge? 5 mıń toltırıń ústine. Sóytip ishemen bir kese. Qansha? Aw, odan mına atıp qoya ǵoy. Ya, samay, samay. 300 quydı. 350, bizde kórpeshe bar. Ya, 50 mıń ishe me? Men bastan ayaq súrdemen, iship atqan joq. Sóz degen awızdan shıǵadı, shıǵatuǵın awızdan shıǵadı. Mına qansha alıw kerek? Mına qara. 150-ge sala, 145 alıwım kerek. Ay, молодец, jeńge degen sendey bolsın. Mına qansha alıw kerek deysiz? Jeńgesi, молодец bolmay. Biz mınanı до конца urıń onda. Ya, birinshiden qıl, men qılaman. Qılaman. Mınanı до конца ursań, 50 mıń berdim men. Ay, 50 mıń qaysı? Sózim sóz, давай, boldı. Ay, sana. Men anadan qosıp, mınadan qosıp. Pizzasın 100-den ba? Basqa jerden 100-den ishpeyseń be negizi? Mınaw 155 ǵoy. Awa, 145 давай. Давай, 200 qılamız. Mına 145 qılıw kerek pa? Men qaraqalpaqtıń qızıman, aytqan sózimde turaman. Sizler hám turıń, kúyew balasılar ma? Biz qaraqalpaqtıń jigiti ayt. Hesh qanday, ústine toltır 145. Meni awısh kóreseń. Ya, dım uyat emes. Ya. Kisa ǵoy, kisa, kisa. Ya, zavodqa barma. Neshe almıs deydi. Mine. Qáne. Joram tawıp otır, Arman. 150 mıń mine qosıldı. Bekeshim abıray. Aytqan aqsha jıynaldı. 145 mıń dedim, mine 150 mıń qosıldı. Ya, aytqan aqsha jıynaldı, давай. 150 mıń artıǵı menen. 300 emes, 350 mıń bar. Sana, sana. Artıǵı menen. Давай sanaymız. Tawıp alsań, sanap al. Oy, apa, sen tawıp alsań, sanasa. 300 dedi, 350. Tawıp alsań hám sanasa, apa. Boldı. Al, sana. Bayraǵın bayraǵına keltir. Biraq tóńkerip qoyasız, apa. Islam, молодец. 300 mıń, 200. Ha. Bazar, bazarda eki, úsh, tórt. Jaǵına kel, jeti, segiz, toǵız, 300. 300. Bir. 20. 40, 50. 55. Bes, boldı, boldı, boldı. Boldı, bes, bes. До конца болды. Almamız kerek pe? Onı tóge bermey, до конца urıń endi. Biraq ǵarbız pállesken be? Qáne, biraq, biraq, túsir, túsir, túsir. Urıw kerek, до конца urıw kerek. Mine, aytqan qurbanımız mine turıptı. Al, ketti. Qáne. Qoyıp tur, Nurtdin apa, bir minut. 300 mıńlıq dedi, 300 mıńlıq qoysın. Mınaw ne kesa, men qaynapańa quyǵan ryumkaǵa qoysın, davay. Kúnine ishpedińiz ǵo, mınanı azaytayın, mınanı azaytpaymız. Ryumkaǵa qoysın, ryumkaǵa qoysın. Mınanı azaytayın. 400 mıń aldı. Gáp joq. Ya, bizler tek qıynamaysıń ba? 500 mıń quyıp bersin. Ya. Boldı, ya. Men quysam, bala qaytıp turıptı. Birge júre bergen. Hámmeni jetkizsin toylar. Qudayım, mına baratqan kelinim baxıtlı, taxıtlı bolǵay. Qudayım, Rayxan, saǵan Qudayım aylanayın. Ósip-ósip, qatarıń altı bolıp, endigi jılı álle toyına bar. Boldı ma? Al, ata-babalarımız qonbaǵayında, qosılıp atırǵan jaslarımız baxıtlı bolǵay, qudayımızdıń jayıp atqan dasturxanı mudamı toyǵa jayılsın, Qudayım sol. Bizler, Quday qálese, áketip baramız, qızımızdı beter qılıp qoyamız, baxıtlı bolǵay, balalarımız ónip ósken. Endigi jılı osınday waqıtta álle toyǵa besiklerińdi arqalap, kimniń káláskilerdi arqalap barǵaysıńlar. Egizinen bersin, Quday qálese, tuqımımızda egiz bar. Birinshi egizek bolǵay, Qudayım. Qudayım, osınday toylar bárimizge juǵıslı bolsın. Bolmasa egizden, toǵızdan tuwa bersin. Nurabdulla aǵamız hám de Gúlzar anaxanımızdıń shańaraǵında qız uzatıw toyı. Húrliman qızımızdı altın bosaǵasına uzatıw aldında turmız. Áziz xalqım, xalayıq, sózime qulaq salayıq. Sıylasıqtıń nıshanı, sálemlesip alayıq. Assalawma áleykum! Qaraqalpaq xalqınıń milliy dástúrlerin kóreyik. Dástúrlerdiń biri bul qız uzatıw dástúri. Salt-dástúrge ılayıq, búgin baxıt toy kúni, hámmemiz gúwa bolayıq. Jaqınıraq kelińler, jegzat quda tamırlar, toy xızmette taq turǵan tuwısqanlar, bawırlar. Qız berip qız alısqan ǵarǵa tamır xalqımız. Qız uzatıw toy biziń ata-baba miyras saltımız. Qız perzentlik qarızın desek bolar ótedi, aqıllı qız úyinen uzatılıp ketedi. Tursa nesip duz tartıp, biz de ilaj qılamız, qızımızdı uzatıp, haq jol tilep qalamız. Shıqqan qızı shiyden zıyat, úyde qalar qız taxtıń, suwday sińip tastay bar, ashılǵay ıǵbal baxtıń. Ay qızım, ayday qızım, jaynaǵan meniń juldızım, aq pátiyalar bereyik, qabıl al óziń, jan qızım. Ay qızım, ayday qızım, jaynaǵan meniń juldızım, aq pátiyanı bereyik, qabıl al óziń, ay qızım, qabıl al óziń, ay qızım. Keshegi júrgen. bosattı, qız patshalıq taxtıńdı, irgeńizde uzattı, tilep qaldım baxtıńdı. Seniń úyden keteriń búgin anıq bilindi. Anańnıń kózine gúmis tamshı ilindi. Aq jawıp aq taraǵan, qapsıǵar ata-anańız, baxıtlı bol, qızım, dep tilekte qalamız. Jaqın keliń, aǵayin, qızǵa baxıt tileyik, Alla ashsın jolların, aq pátiyalar bereyik. Endi náwbetti aq pátiyaların, aq tileklerin beretuǵın ataxanlarımızdı, anaxanlarımızdı qasıma mirát etsem. Raxmet, salamatlıq tileymiz. Búgin aytılajaq tilekler jaqsı. Kewildi bezeydi gúllerdiń naǵısı, mártebeńiz óssin bálent-bálentke, kóklerge kótersin kókler alǵısı. Búgin saltanatlı shajara toyımızda jańǵır menen jer kógeredi, alǵıs penen er kógeredi, altın almay duwa al, duwa altın emes pe deydi. Sol aytqanımızday, Asqarqolday aqsaqallı atalarımız, mehri dárya, kewli dárya, aq jawlıqlı analarımızdı, álbette, húrmet penen ortaǵa mirát etemiz. Shajara toyımızda usı shańaraqtıń aldında jol baslar bayteregi. Jas úlkenimiz Qalbay ájapamızdı ortaǵa mirát etemiz. Qalaberdi, toyxanamızdıń iyesi Nurabılla aǵamızdıń, Gúlzar apamızdıń aldında jol baslar jas úlkeni, murındıq ata-eneleri Baxtiyar aǵamızdı, Gúlzada apamızdı ortaǵa mirát etemiz. Musliddin aǵamızdı ortaǵa mirát etemiz. Qońsılas el Qazaqstan Respublikasınan, Aqtaw qalasınan kelip atırǵan, shajara toyımızǵa qutlı bolsın aytıp kelip atırǵan áziz hám de qutlı miymanımız Elnur aǵamızdı ortaǵa mirát etemiz. Húrliman qızımızdıń anası, usınday dárejege jetkergen, kamalǵa keltirgen anamız Gúlzar apamızdı ortaǵa mirát etemiz. Atı atalǵan jas úlkenlerimiz, marhamat, ázizler. Marhamat, jańǵır menen jer kógeredi, alǵıs penen er kógeredi deydi. Sol aytqanımızday, shajara toyımızda aq tilek, duwa pátiyaları ushın usı shańaraqtıń bayteregi jas úlkenimiz Qalbay aǵamızdıń aq tilek, duwa pátiyaları, marhamat. Húrmetli miymanlar, tuwǵan-tuwısqanlar, ázizler, búgin Murash inimizdiń Ídırallı qızın qazan bolar jolları oń bolsın, baxıtlı bolsın. Balamız benen awızbirshiligi bekkem bolsın. Ónip-ósken usılardıń keleshektegi jaqsı niyet, quwanıshlı kúnlerin Qudayım eki tárepten kóre bergey. Barıs-kelisimiz uzaǵına bolǵay, quda-qudaǵayshılıǵımız uzaǵına bolǵay, awızbirshiligin bergey. Keleshekte bir úlken, baxıtlı, dáwletli, ataq-abıraylı úlken bir xojalıq bolıp jetiskey. Usılar aqlıq-shawlıq kórip, usılardan, mine, inimizdiń kóre almay ketken qızıqların mına kelin, tuwǵan-tuwısqanları kóre bergeymiz. Toylarıńız toylarǵa ulasa bergey, ómir jollarıńız rawan, oń bolsın, ashıq bolsın, Qudayım, usı aldaǵı waqıttaǵı quwanıshlarıńız kóp bola bergey, baxtıńız bolsın. Húrmetli jas úlkenimiz ájayıp aq tilek, duwa pátiyaları menen shajara toyımızdı ashıq dep járiyalaǵanlıǵı ushın húrmet penen bir shıraylı bir qol shapatlap qoyayıq, ázizler. Toy bárshege múbárek bolsın. Al endi, húrmetli miymanlar, biziń dana xalqımızda bir gáp bar. Óli sıylaǵan bay boladı deydi. Ólini sıylamay tiriniń hesh qashan isi júrispeydi deydi. Sol aytqanımızday, búgin shajara toyımızdıń iyesi Nurabılla aǵamızdı bir yanǵa alıp, orınlarımızdan bir pursat tınıshlıqtı saqlayıq. Usınday shajara toyımızdı árman etken aǵamız, toyımızdıń iyesi Nurabılla aǵamızdı bir yanǵa alayıq. Shajara toyımızda úlken aq jawlıqlı anamız, Jumaxan anamızdıń úlken perzentiniń birinshi aqlıǵı Húrliman qızımızdı háyyiw aytıp, besik shayqap otırıp, usınday ullı toydı árman etken anamız, qızımdı, aqlıq qızımdı ózim uzataman dep árman etken anamız, Jumaxan anamızdıń ruwxları shad bolǵay. Jalǵanshı degen jalǵanshı, aldaydı eken-aw alǵanshı. Búgin kórgeniń erteń joq, kózdi bir ashıp jumǵanshı. Ne bir arzıw-ármanlar menen dúnyaǵa keltirgen, usınday shajara toydı árman etken ákemiz Nurabılla aǵamızdıń ruwxları shad bolǵay. Eh, ákejanım, eh, ákejanım, saǵınamız seni mudam. Jolǵa qaray berip tózip boldı ǵoy shıdam. Toy berdim, miymanlar keldi. Súymegendi bir súygim keldi, quwanıp bir jılaǵım keldi. Ákejanım, ákejanım, kelmedińiz. Saǵan toyǵa aytpadı ma? Kórinbeyseń toyımda sen. Bunnan artıq qayǵı bar ma? Ákejanım, ákejanım, kelmedińiz. Ruwxları shad bolǵay, ázizler. Jılı jetken jılısıp, jılda ketip baratır. Ayı jetken aylanbay, ayda ketip baratır. Ketkennen qaytıp kelgen joq, men de onı bilmeymen, qayda ketip baratır, qayda ketip baratır. Jumaxan úlken anamızdıń, Nurabulla aǵamızdıń ruwxları shad bolǵay. Baxtımızǵa qalǵanları saw bolǵay, ázizler. Hámme jay-jaylarıńızǵa, orın-orınlarıńızǵa otırıwlarıńızǵa ruxsat etemiz, ázizler. Marhamat, usınday saltanatlı shadiyana toyımızda ájayıp tilekler menen qutlı bolsın aytıp kelip atırǵan Asqar Tawbay atamız, Baxtiyar atamızdıń toy ústinde duwa-pátiyaları, ájayıp tilekleri, marhamat. Assalawma áleykum. Usı jerge dasturxanǵa qoyılǵan jıynalǵan qonaqlar, quda-tamırlar, aǵayin-tuwısqanlar. Mine, dáwirden usı kópte bir adam Jumaxan kishi, Nurabulla balamnıń ruwxları shad bolǵay, jayları jánnette bolǵay. Mine, ornında bar muralar degendey, meniń aqlıq qızım qanat qaǵıp ushayın dep atır eken, Qudayım qanat qaǵılmaǵay, qosıqları menen qosaǵan, ómirimizde baxıtlı, taxtlı bolǵan, Ózbekstanǵa, Qaraqalpaqstanǵa úlken belgili semya bolıp jetisken, Qudayım. Ómirimiz baxıtlı, toylarımız toylar bolsın, baxıtlı bolsın. Raxmet. Shadiyana toyımızda Asqar Tawbay jas úlkenimiz Musliddin aǵamızdıń ájayıp tilekleri bar. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Mine, búgin atam Nurabullanıń Elnur aǵa da. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Kelińiz, aǵam, namaz. Qaraqalpaq poeziya bostanınıń bayteregi Ibrayım Yusupov aytqan eken: Júrek bir sháwkildep ursın-da, dúnyanıń qaysı burshında jasap tursaq ta tursın-da, kewil kewilden suw isher dep. Sol aytqanımızday, búgin shadiyana toyımızdıń áziz hám de qutlı miymanı, qońsılas el, Qazaqstan Respublikası, Aqtaw qalasınan qutlı bolsın aytıp kelip atırǵan áziz hám de qutlı miymanımız Elnur aǵamızdıń qarındasımızǵa degen, shadiyana toyımızǵa degen ájayıp tilekleri, duwa-pátiyaları. Marhamat, xosh keldińiz. Raxmet, brat. Húrmetli qonaqlar, kózińiz aydın bolsın búginge. Baxıtlı bolıń. Qalay quwanıp atırman. Quwandım, не знаю, ne aytsam, sizge halal. Kóp balańız bolsın, baxıtlı bolıń. Húrmetli xalıqlar, Armannan Gúliyman, men olardıń ekinshi papası bolǵanman. Apań eri jánnet bolsın. Ana balalar 5 jıl meniń qasımdalar. Óz balamnan ayırsam, eki kózim kór bolsın, ana balalar. Saw bolıń, baxıtlı bolıń. Dúnyada ne gózzal, hayatta ne gózzallik barsa, sizge násip bolsın. Saw bolıń. Marhamat, miymanlarımızdıń ájayıp tilekleri. Arman, inim, balam, baxıtlı bol. Qurlı jerlerde baxıtlı bol. Ómirler uzaq, ómirińiz uzaq bolsın, denińiz saw bolsın. Qudayım, jaqsı kúnlerińiz kóp bolsın. Jolıńız dúziw bolsın. Qudayım, qosqan qosaqlarıń órli-shóbirli bolsın. Sol balalarıńız kóp bolsın. Aman bol, saw bol. Raxmet, saw bolıńız. Qaraqalpaq poeziya bostanınıń bayteregi Ibrayım Yusupov aytqan eken: Mákke-Madinaǵa barıp neteyin, úyimniń tórinde otır ǵoy Kábam. Tájim etip mına mańlayıma súrteyin, siz basqan topıraqtı, mehriban anam, dep. Marhamat, shadiyana toyımızda aq jawlıqlı analarımız, gúlzar analarımız, marhamat. Analarımızdıń ájayıp tilekleri, marhamat. Assalawma áleykum. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Allahım aqtan inayat bolǵay, payǵambarlardan shapaat bolǵay, áwliyelerden káramat bolǵay, jortqanda jollarıńız bolǵay, qıdırada joldasıńız bolǵay. 40 jıl ǵayıp erenler jılawıńızda bolǵay. Áwelin bergen Qudayım aqırın bersin, aqırdıń aqıbetin bersin. Keń peyil bersin, ketpes dáwlet bersin. Dártlerge dawa bergey, qástelerge shıpa bergey. Kóriner-kórinbes apattan Allahım óz panahında asıraǵay. Balalarım baxıtlı bolǵay. Barǵan jerde suwday sińip, tastay batıp, túbimiz bir, shaqamız mıń bolǵay. Sonıń qızıqlı kúnleriniń gúwası bolıp, mine, aǵayin-tuwǵan, tuwǵan-tuwısqan bári amanshılıqta, awızbirshilikte júre bergeymiz. Baxıtlı bolıń, taǵı bir mártebe toylarıńız oń bolsın. Aq jawlıqlı anamız sonday bir ájayıp tileklerdi ayttı. Alhamdulillahi robbil alamin wal aqibati lil muttaqin. Yaǵnıy, hár bir kúnimizdiń aqıbeti qayırlı, usınday jaqsı kúnlerden ibarat bolǵay dep atırıptı. Ájayıp tilekleri ushın marhamat, anajanlarımızdıń tilekleri, marhamat. Mine, bárshe toyǵa kelgen miymanlar, usı toylarımız, mına kúyew balamız Nurash penen mına sińlimiz Gúlzardıń berip atırǵanına, sińlimizdi uzatıp, baxıtlı, orınlı jerine qondırayın dep, minekey, úlken toy berip atır. Usı toyları oń bolsın. Usı barǵan jerinde baxıtlı bolıp, ózleriniń ónip-ósip, qatarınıń aldı bolsın. Mına quda-qudaǵaylar menen qatnasıǵımız máńgi bolıp, Qudayım. Quda 1000 jıllıq, kúyew 100 jıllıq dep qatnasıp júrip, usı jaqsı kúnlerdiń gúwası bolarmız, aǵayin-tuwǵanlar. Hámmeni usınday jaqsı niyet toylarǵa jetkersin. Toyları oń bolsın. Raxmet, qabıl. Analarımız, marhamat, kelińiz. Assalawma áleykum, húrmetli qonaqlar. Qáynińiz uzatıp atır eken, oń bolsın, toyları toyǵa ulassın. Qáynińizdi kóre almay ketken ármanımız, elimiz kórdi. Tastay batıp, suwday sińip, Qudayım barǵan jerinde baxıtlı bolǵay. Ónip-óskey. Sol aldıǵı semyalardıń biri bolǵay. Assalawma áleykum, búgingi keshe qatnasıwshıları, búgin qızımız Húrliman sebepli mına keshege alıp atırmız, kelgen kúnlerimiz oń bolsın. Qızım Húrliman, kúyew balamız, baxıtlı, qádirli bolǵaysız, ózlerińizden ónip-óskeysiz, elge, xalıqqa qádirli bolǵaysız. Anańızǵa, tuwǵan-tuwısqanlarıńızǵa miyirman bolǵaysız. Hámmemizdiń toyımız, elimiz tınısh bolsın, jaqsı kúnimiz kóp bolsın. Marhamat. Shayxana toyımızda marhum atamız Oktyabr atamızdıń, marhuma anamız Jumaxan anamızdıń ul perzentinen úlken perzenti, aqlıǵı, birinshi aqlıǵını Húrliman qarındasımızdıń uzatıw toyları qutlı múbárek bolsın. Húrliman qarındasımız baxıtlı bolǵay, taxtlı bolǵay, baxtına bólenip, taxtına súyenip, dáwrandı jası úlkenlerimiz súre bersin, el-xalqımız usınday jańa toylardı kóre bersin dep, bir shıraylı qol shappatlap qoyamız, ázizler. Tún uyqısın tún bólip, emizip besik terbetken anadan ullı zat bar ma, perzentke ómir tilegen? Keshe júrgen qız ediń, tulım shaǵıń selkildep, anań bayǵus jılap tur, eki iyni selkildep. Er jetsek te siz ushın bizler ele balajan, mehrińiz dáryaday tasqın siziń, anajan. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Meniń jaqsı doslarım, bári xalqımız baxıtlı. Túbimizden shaqamız. Quwanısh kóz jasları. Kelin kóylek boyıńa jarasıp tur, háwjar. Qız-jawanlar háwes etip qarasıp tur, háwjar. Qızdıń ata-anası haq jol tiler, háwjar. Quda jegzat arası jorǵa júrer, háwjar. Búgin seni uzatıp xoshlasamız, háwjar. 1000 jıllıq quda bolıp qatnasamız, háwjar. Bárshe seniń jolıńdı Alla ashsın, háw yar. Kabaǵa jay qolıńdı, nurın shashsın, háw yar. Kóz jas tókpe, qaraǵım, baxtıń bolsın, háw yar. Barǵan jerde kelinlik taxtıń bolsın, háw yar. Ińgálap kelgende jaqtı álemge, sen ediń shadlıqqa tolǵan jarqırap. Búgin atlanǵanman ózge bir úyge, xosh bolıp aman qal, tuwǵan shańıraq. Tamırımda aqqan hadal qanıńız, sizge talpındırar mehriyban ákem hám anam. Tek siz ırza bolıp aman qalıńız, dúnyanıń isleri usılay eken. Húrliman qızımızǵa Háwjar qosıǵın aytıp, altın bosaǵasına uzatamız. Jılama, qız, jılama, toy seniki, háwjar. Bosaǵası altınnan úy seniki, háwjar. Baxıtlı bol, Húrliman qızımızdıń altın bosaǵası qutlı bolsın. Baxıtlı bolsın, jaslar baxıtlı bolsın. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Al, balalarım, jaslarına jollarıń aman bolǵaysızlar. Baxıtlı bolıń, oń bolsın, oń bolǵay. Toylarıńız toylarǵa ulassın. Ámiyin. Ámiyin. Haqtan inayat, payǵambardan sharapat. Balalarımız, jortqanda jollarıńız bolsın, Qıdır ata joldasıńız bolsın, 40 shúlkir ǵaybergenler jılawıńızda bolsın. Úlken shańaraq iyesi bolıń, qatarıńızdıń aldı bolıń, ózlerińizdiń ónip ósiń, úbirli-shúbirli bolıń, baxıtlı ómir súriń. Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Woman, shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Woman, get busy. Just shake that booty non-stop when the beat drop. Just keep swinging it, get jiggy. Get crunk up, percolate anything you want. For call it oscillate, if I don't take pity. More fi see you get life on the rhythm of my ride and my lyrics up about electricity. Girl, nobody can do you nothing 'cause you done know your destiny. Yo, sexy ladies want par with us. Inna the car with us, dem nah war with us. Inna the club, dem want flex with us. To get next with us, dem can't vex with us. From the day mi born, Jah ignite my flame. Girl a call my name, and it is my fame. It's all good, girl, turn me on till the early morn. Let's get it on, let's get it on till the early morn, girl. It's all good, just turn me on, girl. Shake that thing, miss. Can I shake that thing, miss? Annabella, shake that thing, yeah. Donna, Donna, Jody and Rebecca. Woman, shake, miss, that thing, that can I shake thing, that miss thing. Annabella, shake, miss, that thing, that can I shake that thing, miss. Woman, shake, miss, that thing, that can I shake thing, that miss thing. Annabella, shake, miss, that thing, that can I shake that thing, miss. Woman, get busy. Just shake that booty non-stop when the beat drop. Just keep swinging it, get jiggy. Get crunk up, percolate anything you want. For call it oscillate, if I don't take pity. More fi see you get life on the rhythm of my ride and my lyrics up about electricity. Girl, nobody can do you nothing 'cause you done know your destiny. Yo, sexy ladies want par with us. Inna the car with us, dem nah war with us. Inna the club, dem want flex with us. To get next with us, dem nah vex with us. From the day mi born, Jah ignite my flame. Girl a call my name, yo, it is my fame. It's all good, girl, turn me on till the early morn. Let's get it on, let's get it on till the early morn. It's all good, just turn me on. Let's get it on till the early morn. It's all good, just turn me on. Let's get it on till the early morn. It's all good, just turn me on. Shake, miss, that thing, that can I shake thing, that miss thing. Annabella, shake, miss, that thing, that can I shake that thing, miss. Woman, shake, miss, that thing, that can I shake thing, that miss thing. Annabella, shake, miss, that thing, that can I shake that thing, miss. Woman, get busy. Я с моими пацанами, зацепи своих подруг. Поиграем в стритбол. 3 на 3, 3 на 3. Я с моими пацанами, зацепи своих подруг. Поиграем в стритбол. 3 на 3, 3 на 3. Ведь я флоп, флоп, флоп. Взял, что хотел на правила. Похер, крик, здесь спойлер. Записал опер, Алиса, словно правила. Похер, ведь я флоп, флоп, флоп. Взял, что хотел на правила. Похер, крик, здесь спойлер. Записал опер, Алиса, словно правила. Похер. Я с моими пацанами, зацепи своих подруг. Поиграем в стритбол. 3 на 3, 3 на 3. Я с моими пацанами, зацепи своих подруг. Поиграем в стритбол. 3 на 3, 3 на 3. Nothing can stop me, I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me, I'm all the way up. What you want, shorty, what you need? My niggas run the game, we ain't never leave, never leave. Counting up this money, we ain't never sleep. give it to me, give it to me, give it to me, give it to me, give it to me. I'm the type of girl to look you dead in the eye. I'm real as it comes, if you don't know why I'm fly. Seen you try to switch it up, but girl, you ain't that dope. I'm the Wonder Woman, let me go get my robe. I'm a supermodel and mommy, see mommy. Amnesty International got Bangkok in Montauk on lock. Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous, ridiculous. If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody. So give it to me, give it to me, give it to me. Wanna see you work your body. So give it to me, give it to me, give it to me. I'm the type of girl to look you dead in the eye. I'm real as it comes, if you don't know why I'm fly. Seen you try to switch it up, but girl, you ain't that dope. I'm the Wonder Woman, let me go get my robe. I'm a supermodel and mommy, see mommy. Amnesty International got Bangkok in Montauk on lock. Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous. Kelin tústi saltı ǵoy burınǵınıń, biziń úyge bir endi-ay burımdınıń. Aq niyet penen attaǵan bosaǵası, aǵarıp tur, ánekey, shımıldıǵı. Aq niyet penen attaǵan bosaǵası, aǵarıp tur, ánekey, shımıldıǵı. Aq bawırsaq shashıw bop shashılǵanda, qızıl jaylı júzińdi jasırǵanda, qanday ǵana sezimde boldıń eken, aq shımıldıq aldıńnan ashılǵanda? Qanday ǵana sezimde boldıń eken, aq shımıldıq aldıńnan ashılǵanda? Kelin túsi saltı ǵoy burınǵınıń, kelin túsi saltı ǵoy burınǵınıń, kelin túsi saltı ǵoy burınǵınıń, kelin túsi saltı ǵoy burınǵınıń. Jaynap júrseń qıp-qızıl gilemdeyseń, masatıǵay qulpırıp kúlimdeyseń. Qariyaǵa sálem ber, kóńli qalar, qariyalar qashanǵı júrer deysiń. Qariyaǵa sálem ber, kóńli qalar, qariyalar qashanǵı júrer deysiń. Aldı menen ózińdi eneń sınar, emendey bop bolsınǵa emen shıdar. Jas kelinge qattıraq qaraǵanı, shıyratıp bir alayın degen shıǵar. Jas kelinge qattıraq qaraǵanı, shıyratıp bir alayın degen shıǵar. Atasında ósediń, anasında sıylay bilgen ajıratıp jatasıń ba? Qoldan kelse úlkennen bata alayıq, ıqlası úlkenniń batasında. Qoldan kelse úlkennen bata alayıq, ıqlası úlkenniń batasında. Jaqsı toy biz tileymiz ay. Áy, bárekella, toylar múbárek bolsın. Kelip atqan bárshe Miymanlarımızdıń qádemlerine gúl pitsin deymiz. Kelin kelip atırıptı, jaslar baxıtlı bolsın, mine. Qutlı bolsın, qoshaq jigit-aw, toylarımız, toylarımız. Orınlansın árman tilek-aw, oylarımız, oylarımız. Kóp ishinde jarasadı, nur jamılǵan-aw boylarıńız. Toyxanaǵa jarasadı, nur jamılǵan-aw boylarıńız. Haw, áhe, haw, áhe, haw, ahaw, áhe. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, tórińde bóbekler oynasın, jáne bolsın-aw toylarıńız. Tórińde bóbekler oynasın, jáne bolsın-aw toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Hop! Qánekey, marhamat, aǵayin-tuwısqanlarımızdıń bárshesin qutlıqlap qalamız. Shashıwlar shashılıp atırıptı, jaslar baxıtlı bolsın, qáne. Hop! Hey! Duwtar sóyler-aw tarı menen, qız-jigit oynar yarı menen. Házirginiń jolı menen jáne bolsın-aw toylarıńız. Házirginiń waqıt jolı menen jáne bolsın-aw toylarıńız. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey. Ullı toydı bergen yaqshı, xalayıqtı jıyǵan yaqshı. Toylar ústine toylar bolıp, ayta bersin-aw artist baqshı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın-aw jıraw baqsı. Haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, áhey, haw, áhey, haw, áhey, haw, ahaw, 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 áhey. Marhamat, jáne de bárshe jas úlken miymanlarımız, aqsaqal apalarımız, aǵalarımızdan iltimas etip qalamız, minekey. Kelinimizdi túsirip alsa, mashinalarımızdan biraz asıǵıs qusaydı. Shashıwlar shashılıp atır, qáne. Jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Toylar toylarǵa ulassın, aǵayinler. Hey! Ortamızǵa xosh keldiń, burındım meniń. Búgin seniń mańızdı kúniń bilemen. Aq batasın aytadı atam men enem. Usı áwletke bolar dep ǵumırlı kelin. Usı áwletke bolar dep ǵumırlı kelin. Kelin keldi aǵayin, kelin keldi aǵayin. Tógermeken miyrimdi aq patadan. Búgin Saǵınbay elatında 8-kóshede ullı toy, ázizler. Toylar toylarǵa ulassın. Kelin kelip atırıptı Jańabay aǵamızdıń shańaraǵına. Jaslar baxıtlı bolsın. Rayxan apamızdıń kelinleri qutlı bolsın deymiz. Iz-ayaǵı jarassın. Jaslar baxıtlı bolsın. Basıńdaǵı qut bolsın aq oramalıń. Bul baxıtты zat berdiń, baǵala bárin. Mınaw toydıń sarayın. Kelin keldi aǵayin, kelin keldi aǵayin. Tógermeken iyilip aq patadan barayın. Aq tilekke toltırıp mınaw toydıń sarayın. Aq tilekke toltırıp mınaw toydıń sarayın. Mınaw toydıń sarayın. kelgen kelinimizdiń qádemlerine gúl bitsin deymiz. Iz-ayaǵı jarassın, jaslar baxıtlı bolsın. Toylar toylarǵa ulassın, mine, yashamız. Mına jası úlken aq jawlıqlı anaxanlarımız, minekey, ádiraspan tútetip ákep atırıptı. Jası úlken aqsaqallarımızdan, biy aǵamızdıń aytıwı boyınsha, Paraxat aǵamız óziniń aq pátiya duwaları menen kelindi ishke kirgizip aladı eken. Házirshe anaxanlarımız, minekey, ádiraspan jaǵıp atırıptı ayaqlarınıń astına. Bir atlap ótkennen keyin aqsaqallarımız pátiyasın bersin. Paraxat aǵa ma, biy aǵa? Áy, bárekella. Jaslar baxıtlı bolsın degen halda jas úlkenimizden bir aq pátiya duwa esiteyik. Pátiya alsın, pátiya. Álhamdulilla, álhamdulilla, bereketin bersin. Quwatlı, quwatın bersin. Kóptiń bereketin bersin. Haqtan sayat, payǵambardan shapaqat. Órisleriń keńisli bolsın, dasturxanıń jemisli bolsın. Ózlerińizdiń óńgeysinder, túbińiz bir, shaqańız mıń bolǵay. Baxıtlı ómir súrip, ata-anańızdıń aldında hadal perzent bolǵaysıńlar. Toylarıńız toyǵa ulassın, bismilla, áwmin. Raxmet, atamızdan pátiyalar qabıl bolsın. Baxıtlı bol. Baxıtlı bol, taxtlı bol dep aytsın. Kiremen. Aytpayshı. Kel, Aqtay, kel. Shúkirli bol, shúkirli bol dep ne apa aytpaysız? Kim, Aqtay? Al. Kórpeshesin aytayın dep tósek otır. E, solay ma, ya? Shkafta eken kórpeshesi. Bala, ne sebeplerdiń basında shıǵar. Kel, Ómirbay, beri qara, kire, kel. Kórpeshesi qáne? Kórpeshe taslaytın shıǵar, yaqshı, kórpeshe. Barıp túrgep turıp taslay almaydı ǵoy. Pátiya, otırmay tursın. Ay, Astı kúyinirep tursın da. Tósegin alıp kelińshi. Ey, bola ǵoy. Bola ǵoy. Pátiya beremiz, boldı. Endi mına jaqqa shıǵıp, tór bette pátiya ber, aǵa. Balalardıń qasına shıǵayın. Awa, awa, sóytip pátiyańdı bere ǵoy. Kelin qayda? Otırma. Kele ǵoy, Jańabay, Rayxan. Qáne, kel. Kel, kel. Rayxan. Jańabay. Otırma, kelme. Boldı, boldı. Balam, baxıtlı bolǵaysań, kelgen jeriń oń bolsın ózińe. Qudayım qutlı ne bolsın, Alla, mine, balalarım qosıǵanman qosa qarıń. Qudayım, Alla, birine shúbirine bolǵaysań. Qosıǵanman qosa qarǵaysań. Túbiń bir, shaqań mıń bolsın, nesiybeń mol, baxıtlarıń bálent bolsın, balalarım. Mına ata-eneńe, Qudayım, hadal xızmet etip, bir juwırıp jortıp, bir kimniń kelini, Jańabaydıń kelini, Rayxannıń kelini degendey kelin bolǵaysız. Qudayım, Alla, baxıtlı, baxıtıń bálent, nesiybeleriń mol bolsın. Ay, raxmet. jezde, raxmet. Rayxan, Jańabay, mine, kelinleriń oń bolsın, Qudayım Alla. Oń bolsın. Rayxan, Oń bolsın. Alla Qudayım, hámmege Qudayım usınday jaqsı niyet jete bersin. Oń bolsın. Qutlı bolsın. Qoldı áke, qoldı áke. Qoldı áke. Oń bolsın.